يعقبه كياهي زهر المبارك، مدير معهد وجامعة مودي مصر. سماعة الأخرى، ميكروفون. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما التصوف فإنه يحتاج إليه لمعرفة ما هو واجب من الإخلاص وتخليص العمل من الشوائب والإعجاب والاختصاص. مطالعة كتبهم ومذاكرة أحوالهم وفضلهم ترياق مجرب لعلل القلوب وصحة التوبة وغفران الذنوب. Kiban perasaan lôn ketika membaca baris di depan Habib Umar nyan, pertanyaan hayeue sih. Mungkin saking penasarannya, that penasaran sehingga nyoe sot mayang na nonton YouTube. Ha, jadi, uroe nyan lôn hana rencana jak watée acara Habib Umar. Hana lôn jak karena na kesibukan. Lôn ikut sertifikasi dosen di Banda Aceh. Sampai uroe trok Habib keunoe Jakarta, lôn mantong di Banda Aceh watée nyan. Jadi, dudoe tiba-tiba geutelepon lé salah sidroe murid Habib nyang na di Jakarta, itu Habib Ahmad Mujtaba. Beliau sekretaris Muasalah. Geubeuet di Darul Mustafa 14 thon, na kon geubeuet tok, mengajar juga kan. Di 16 thon na tinggai dia, yang baru kembali ke Indonesia. Telepon dari beliau, peugah, nyoe hasil kesimpulan rapat ureuëng nyoe, terpilih Abi sebagai salah sidroe nyang baca kitab, peugah. Karena geusarankan lé ureuëng nyoe, nyang baca kitab dikeue Habib harus ureuëng ulama setempat. Maksud ulama setempat, bék ureuëng nyang trok dari Yaman, beu ureuëng Indonesia. Hanya beuna dari kalangan muda, bék kalangan nyang tuha mandum. Tanyoe terpilih salah sidroe, malah dari Sumatera tanyoe nyang geucok, hana geupilih daerah laén. Jadi, lheueh trok telepon nyan, lôn ka mulai mumang. Mumang kiban cara nyang program hana tajak, watée han tajak, sang-sang eunteuk tanyoe Aceh hana rôh sagai. Awak Jawa mandum baca kitab. Teungku Aceh gata na, meunan teuingat lôn meunan kan. Nyan teuingat lôn lom nyoe keuseumpatan tajak keudéh u Yaman mantong lôn teuntée meurumpok. Seumpatan, sabab salah saboh tradisi ureuëng Arab watée seumeubeuet, ureuëng nyan baréh geubaca bak murit. Tanyoe dayah ka gadôh, jameun yôh beuet-beuet lom glah peuet na nyan. Asai ka ék glah peuet, nyan tanyoe ka geubaca baréh ukeue lé teungku. Yôh lôn baca kitab. Inoe seubahagian lokal mantong na nyang praktek, tapi rata-rata hana lé. Sistem beuet uroe nyoe dah tapeuhék gurée, mulai baréh dibaca bak gurée sampai habéh. Meunyoe di neubeuet di nanggroe Arab, meusti pengajian lagée nyoe kan. Nyan na salah sidroe nyang baca, dibaca ju baréh. Dibaca baréh meusti meusaboh paragraf atau dua boh paragraf, baru lôn syarah di ilôn, lôn jelaskan ilôn. Jadi meunan tradisi ureuëng Arab, watée beuet, nyan watée ka gadôh, mulai baréh ju dibaca bak gurée. Jadi trok keudéh ureuëng nyan jak baca baréh sagai, kon jak surah kitab. Surah keudroe geuh. Di Habib ulôn tugaih baca baréh. Jadi karena nyan saboh keuseumpatan mulia, akhé jih pasang niat teuk untuk beurangkat. Rupa jih teuka tapasang niet untuk beurangkat, péng na keudroe. Ya, jadi karena ramé ngon nyang merasa senang dan bangga mungkin, sehingga lôn na nyang transfer 5 juta keu biaya lôn jak idéh. Na nyang transfer 3 juta. Hana lakée nyan. Malah ureuëng nyan itamong péng seudeukah, ibantu tiket dan perjalanan lôn, karab 19 juta lah. Sampai trok Surabaya lôn jak ngon umi tiket jak woe PP hana teubiet péng rom sini. Jadi, kon na geubiayai lé ureuëng nyan jak hana, ureuëng laén nyang biayai. Hana bunoe niat ikhlas dari hana rencana jak, terpanggil untuk jak. Hal nyan bantuan trok dari ureuëng laén. Hai geubri bantuan kon na geuturi, meunan turi hana si. Mungkin jak droe na turi hana mungkin hana si. Hana kai turi meugaji jok. Yang penting bék talakée tanyoe. Jok laén na lom ngon cok ju. Mai jadi pertanyaan meunoe perasaan, perasaan ya. Perasaan. Ya, urusan hati, dalam hati siapa tahu lah, berarti na perasaan bahagia, na perasaan bahagia. Atau kadang maksud perasaan pun ayo meukhot-khot, na teubiet reuôt, teubiet ié. Meunyoe nyan hana, insya Allah. Insya Allah, meunyoe perasaan, meunyoe teumakot, hana. Karena lôn Ka treb ka gadôh sifeuet nyan. Ya jameun dia buet-buet mantong santri lagèe ureueng droeneuh. Belaan tampil lagèe nyoe, teungoh seupôt watèe ureueng beuet Yasin meusampoe meuseujid lôn jeuet jak, nyang dum yue keu ureueng. Jameun lôn jak Sarawak rot dikeue Gang Dollar. Dikeue gang binéh pageue jih. Rot nan jak, han jeuet jak rot ureueng ramé. Meunoe lôn peugah haba pidato keu ureueng ramé lôn jeuet. Ilôn dalam seumeubeuet luwa, na dua versi, dua macam. Na model dit ureueng, na model ramé ureueng. Watèe dit ureueng, lôn kira seumeubeuet lokal. Watèe ramé ureueng, lôn kira seumeubeuet seumeujid. Maka ilôn nyang na pengajian, kadang-kadang panitia susah geuh, miseue na ujeuen ka dit trok ureueng kan. Paki abi nyoe ureueng dit that meunan nyoe hana peue, pura-pura seumeubeuet lam glah. Ha, paki meunan miseue ramé dak ureueng, dak ureueng lagèe seumeubeuet meuseujid. Jadi lôn ka biasa lôn hadapi dua macam. Seumeubeuet ureueng dit, nyang seumeubeuet lokal. Na ureueng 20 droe, 25 droe. Seumeubeuet ramé, nyang seumeubeuet kawak uroe Jumat. Kan dia jak luwa, miseue ramé ureueng. Tak kira nyoe pura-pura seumeubeuet uroe Jumat. Nyoe dit ureueng pura-pura seumeubeuet lokal. Jadi hana peungaruh. Seumeubeuet ju sampai-sampai bang ka dit ureueng hana seumangat. Bang ka dit ureueng hana surah, surah sikhan-sikhan mantong. Sabab na ureueng nyang meunyoe dit ureueng hana geusurah panyang, peugah rugoe tasurah. Ha, meusiseu surah hana cocok, karena dit that ureueng. Iji lagèe na droe ya ju, tanyoe taseumeubeuet lagèe na droe peue nyang peureulèe taneuk sampaikan, peue nyang peureulèe taneuk peugah, na ureueng limong droe deungoe peugah ju. Oh, 1000 droe deungoe peugah, limong droe deungoe peugah, sampai-sampai gara-gara limong droe peugah, limong droe ureueng deungoe, hana jadeh peugah lé. Rugoe surah hana cocok. Urusan nyoe peugah. Urusan ureueng deungoe, nyoe na teuingat-teuingat, nyoe na ramai, ramai, na ramai, na urusan nyoe lé ureueng peugah nyoe. Jadi, mita nyang perasaan nan, pasti na perasaan bahagia dah. Pasti na perasaan rukun senang. Bang, nyoe teumakot, tet-tet, paruh hana. Jadi, kalau lah bak YouTube, kalau na meri ureueng kot-kot hana.